بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан имамасе яги бусурбабазул боялъул бетӀерасе ихтияр бугин абулеб бакӀалде щун тун, камилав пленалъе ккурав чи ватанани, кафурзабазухъа ункъо пиша гъосие гьабиялда гьоркьов ихтияралда вугин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гӀисинал лъимал кафурзабазухъа щварал, гьединго гъозул лагъзалги пленалъе ккоялдалъун гӀицӀго нехер лагъзаллъун гъол лъугьунин абун, гьединго нехеца цӀалана хӀад кьабуларин абун, кафурзабазухъа пленалъе щварай гъаравашалда жимагӀ гьабунани, давла жинца босарав бусурманчияс яги гъосул инсуца, яги гъосул сайидас жимагӀ гьабунани, гъосда хӀад кьабуларин абун, амма хӀарамаб букӀин лъалев чиясе имамас тагӀзир гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана балугъалде вахинчӀев кафурзабазухъа нехехъе пленалъе щварав чиясе ислам босарав вугин абун, загьиралдаги батӀиналдаги хӀукму гьабулин абун, ялъунани гъов пленалъе ккурав бусурманчиясда нахъвилълъун, ялъунани гъов жив пленалъе ккурав чиясул эбел-инсул цоял бусурманал рукӀиналда нахъвилълъун гъов бусурманав вугин абун хӀукму гьабулин абун. Цинги гъозул цояв мукӀурлъананани, ай жиндие хӀукму гьабурав ислам босарав вугин абун, гьезул цояв мукӀурлъананани, жив кафурчи вугин абун, балугъалде вахун хадусан, гьев гьелдаса хадуб муртадлъун рикӀкӀунин абун, ай исламалдаги вукӀун кафурлъарав чилъун рикӀкӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولإمام أو أمير خيار في أسير كامل ببلوغ وعقل وذكورة وحرية بين أربع خصال. Имамасе бугила яги бусурбабазул боялъул амирасе, бетӀерасе бугила ихтияр, камилав гъол кафурзабазухъа пленалъе ккурав чи ватанани, камилав кин вукӀунев, балугъалде вахарав, гӀакъилав, бихьинав, эркенав, гьединав чи гъов ватананани, имамасе ихтияр буго ункъоб жо гъосие гьабиялда гьоркьоб жинца тӀаса бищизе, ункъо пишаялъул цояб тӀаса бищизе бегьулила. من قتل بضرب الرقبة لا غير، ومن عليه بتخلية سبيله، وفداء بأسرى منا. ТӀоцебесеб гъосие бугеб ихтияр гъоб ункъабго пишаялъул чӀвазе бегьула гъос гъов камилав пленалъе ккурав чи кафурзабазухъа имамас яги бусурбабазул боялъул бетӀерас. Гъосул габуралда хвалчен кьабиялдалъун тӀокӀаб жо абун чӀвазе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, мисалалъе босун, вухӀун яги гӀанкъизавун, яги цогидаб чи чӀвалеб тайпаби гьарун, гьедин жал гьарун гурила гъов чӀвазе бегьулев, габуралда хвалчен кьабиялдалъун. КӀиабилеб пиша имамасе ихтияр бугеб яги бусурбабазул боялъул бетӀеранасе бугеб. Гъов пленалъе ккурав чи камилав, гъосда цӀоб лъезе бегьула, ай гъосда гурхӀел абизе бегьула, жинца гъов виччан теялдалъун, гъосие нух гӀицӀабиялдалъун виччан тезе бегьула. Гьединго лъабабилеб пиша, данде жоги кьун, ай кафурзабаца нехер пленалъе ккурал чагӀи данде риччазги риччан, гъов виччазеги бегьулила. أو مال فيخمس وجوبا أو بنحو سلاحنا, яги боцӀи кьеялдалъун. Ай нехеца гъов кафурзабазухъа ккурав пленалъе камилав чи вугонани, имамасе бегьула ихтияр буго, яги бусурбабазул боялъул бетӀеранасе ихтияр буго, боцӀи гъозухъа кафурзабазухъа босун, гъов виччазе. Цинги гъоб боцӀи нехеца босараб щуде бикьулила, тӀадаб букӀиналъул рахъалъан щуде бикьизе тӀадаб бугила. Яги гъов виччалила, камилав пленалъе ккурав чи имамас яги бусурбабазул бетӀерас гъов виччалила, нехер ярагъалда рехияралдалъун, нехер ярагъ данде гъоз нехехъа босараб кафурзабаца, гьагъаб данде хисун кьезеги кьун гъов вечаралъухъ гьединан вечалила. ويفادى سلاحهم بأسرانا على الأوجه لا بمال. Гъозухъа босараб ярагъ, нехеца бахъараб, гьеб гъоз ккурал нехер пленахъе данде кьун гьединан гъозу ярагъ нахъе кьолила. Ай данде хисун кьезе кьун бергьинабураб рагӀиялда бан, амма гъозухъа боцӀи босиялдалъун кьоларила нехеца гъо кафурзабазухъа данде рагъулеб босараб ярагъ гъозул гъодинан кьоларила гъозухъе, боцӀиялде данде битӀун. واسترقاق، فيفعل الإمام أو نائبه وجوبا الحظ للمسلمين لاجتهاده. Гьанже ункъабилеб, имамасе ихтияр бугеб жо, гъов камилав пленахъе ккурав чиясул хӀакъалъулъ жинца тӀаса бищизе, лагълъун гъов ккоялда гьоркьобгийила. Цинги имамас яги имамасул наибас тӀадаб букӀиналъул рахъалъан бусурбабазе цӀикӀкӀун бутӀа щолеб, цӀикӀкӀун пайда бугеб жинца цӀакъ бахъиялдалъун гьабилила. Кинаб пайда бугеб? ЧӀвазейищ гъов камилав пленахъе ккурав чи, яги цӀоб лъун гъосда гурхӀун гъов веччазейищ, яги гъов данде жоги кьун веччазейищ, яги лагълъуда гъов пленахъе ккурав чи ккозейищ? Кинаб бутӀа бугеб бусурбабазе, гьеб тӀадаб букӀиналъул рахъалъан имамас яги имамасул наибас гьабилила. ومن قتل أسيرا غير كامل لزمته قيمته أو كاملا قبل التخيير فيه عزر فقط. Щив чи вугониги, щив бусурманчи вугониги, жинца кафурзабазухъа пленахъе щварав чи чӀван, дов пленахъе щварав чиги камилав гьечӀонанани, ай нехеца бицухъего, балугъалда вахун, гӀакъилав вукӀун, эркенав вукӀун, бихьинав вукӀун, гьединан гьечӀонанани, камилав куцалда гьечӀонанани, гьеб мехалъ гъов чӀварав чиясда тӀадаб букӀуна гъов пленахъе ккурав чиясул къимат жинца кьезе, тӀадаб букӀунила. Яги гъов камилав вукӀун вугеб хӀалалъ гъос чӀвананани, ай балугъалда вахарав, гӀакъилав, бихьинав, эркенав пленахъе ккурав чи бусурманчияс чӀвананани, гъосухъ тӀаса бищилалда цебе, ай имамас тӀаса бищилалда цебе, гъоб ункъабго пишаялъул щиб жо гъов пленахъе ккурав чияс гьабилеб абун, гьединан тӀаса бищилалда цебе камилав пленахъе ккурав чи бусурманчияс чӀвананани, имамас гъосие тагӀзир абилила, гӀакъуба абилила гӀицӀго. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ къвараб куцалда гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.